Olu lusasazo ngqo lweendaba kumagumbi ethu osasazo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo ziphambili. The task now is to ensure that those doors that have been opened do lead to skills, to employment. Umongameli Cyril Ramaphosa uvumile ukuba ngokwenene ulutsha lujongene nendlala ukungalingani nolwaphulo-mthetho. Amakhulu embacu eThekwini asadinga esoyika ukubuyela emakhaya njengokuba urhulumente eqinisa inzame zokumilisela imithetho yokufudukela kweli nokubuyisela abangaphandle kumazwe abo. Molweni emakhaya nanguvimba wangokuhlwanje. Umongameli Cyril Ramaphosa uvumile ukuba ngokwenene ulutsha lujongene nendlala ungalingani nolwaphulo-mthetho. Intswela-ngqesho kulutsha imi kumyinge wama-47 ekhulwini kwilizwe lonke. Umongameli uqhube wathi urhulumente ufuna icandelo loqeqesho le-TVET lidlale indima enkulu kuphuhliso lwezakhono kulutsha ukuze lube negalelo kuphuhliso lweziseko. Umongameli bethetha kwisikhumbuzo sonyaka wama-50 wovukelo lwabafundi eSoweto ngoJuni ka-1976. Umongameli Ramaphosa uza kujonga amathuba kutyalo-mali lweziseko zophuhliso olufikelela kwi-R1 trillion. Ngolu tyalo-mali kuza kuvulwa amathuba oqeqesho lwezakhono, uphuhliso kwezoshishino nezinye izakhono kumlisela nomthinjana, utsho umongameli. The task now is to ensure that those doors that have been opened do lead to skills, to employment, to enterprise ownership, and to dignity. Ukufudukela kweli ngokungekho mthethweni ngumba utshisa ibunzi nakuwa omana amagumbi omhlaba. Intloko yombuso iyavuma ukuba ukufudukela kweli ngokungekho mthethweni ngumba ukhwinisayo ngokufanelekileyo kwaye mawungajongelwa phantsi njengokubukulwa kwabemi bamazwe angaphandle. We recognize that many communities are frustrated by crime, unemployment, and the pressure on public services. Now, these frustrations are real, and we can never dismiss them. Kwelinye icala usihlalo weziko lophuhliso lolutsha i-NYDA uthi bafuna amagosa karhulumente abhengeze usuku lwangolwesine njengemini yolutsha de intswela-ngqesho kolutsha yoluyiswe. And oftentimes as young people we're faced with arrogance from officials in government offices. They sit there in their big aircons and their chairs that are revolving and they don't care about us, Mr. President. Ulutsha lukwanyanzelisa uphononongo lwezakhono ze izikhundla zikarhulumente kwibakala labalawuli namasekela abalawuli esezabelwe imali yokuhlawulela abasebenzi kuzo kuzingelwa abantu amabaqeshwe kuzo ze kutyunjwe abantu abatsha kuzo. Amaqela ezopolitiko mbombozone zeli yaphefumle ngemiba efanele ukuthatyathelwa ingqalelo xa kubhiyozelwe lusuku lolutsha lweJune 16. Inkokheli yephiko lolutsha lwe-African National Congress uColleen Malaji ekwiziko lembali laseSoweto iHector Peterson Museum ese-Orlando West uthe ngaphandle kwemingeni yeli intswela-ngqesho, indlala nokungalingani sisekho isizathu esilungileyo sokubhiyozela imigudu eyaphunyelelwa sisizukulwana sabafundi bango-1976. Because of challenges, you can't say we don't celebrate a special generation. There's a special generation of 1976 that sacrificed their lives for the freedom we're enjoying today. Kambeke inkokheli ye-Economic Freedom Fighters uJulius Malema iphefumle kumsitho weliqela ububanjwe kwizakhiwo zomdibaniso ePitoli ngelithi umongameli uRamaphosa akazokuyinqamla kwaphela inkqubo yekomiti emangalela amagosa oluntu epalamente nezakuqhuba uphando ngophango lwefama iphalaphala nolumiselwe umhla we-15 nowe-16 kweyekhala ukutsho ngoJulayi. We are in Parliament. In the impeachment committee, we are going to remove Ramaphosa. He went to court to try and stop that process. The EFF applied to join. The court said join. When he tried to interdict, we oppose. Kananjalo KwaZulu-Natal iDemocratic Alliance ihlabe ikhwelo lokuba abasaze ngobuso elizweni bazeke emzekweni wabango-1976 wokuza nenguqu ngokuthabatha inxaxheba kwidemocracy basebenzise amandla wokuvota ukuvakalisa ilizwi labo.
The way that we will get South Africa working for all, we will start that if we register to vote. We must register to vote and register to win. Register to build a South Africa that works for everyone. Longama abaxhasi nenkokheli kumbutho iAZAPO bahlangane kwindawo yamangcwaba iAvalon Cemetery eSoweto ngelithi okwabo bingeke ukukhumbula nje amachantliziyo namagorha ayechasene nengcinezelo koko ibikwakuxolisa ngokusilela ukuzeka emzekweni womzila womzabalazo wawo wemfundo yasimahla nokubuyisela umhlaba kuninzi lwabantsundu. We are apologizing because as the nation we let them down. That which they fought for 50 years ago, that which they died for 50 years ago has still not been resolved. Ukanti ke mayela nokulandela ekhondweni lolutsha lwango-1976 lokuqina umqolo nokuvakalisa izingqi zenguqu nokuqaqambisa ikamva kukhunjuzwa ulweli xesha ukuba imfundo ayisosixhobo sokuxhamlwa ulindele ingqesho nje kuphela koko sesobulumko ukuxhobela ukuxoza mphini wumbi wokuvula amathuba engqesho ngoshishino nokwakha isizwe ngezakhono nesimilo. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Kusenjalo konzakele abantu abathandathu baze baleqiswa esibhedlele kulandela ugxalathelwano kwimibhiyozo yosuku lolutsha ye-EFF eTshwane. Abenkonzo ezingxamisekileyo bathe sisiganeko sehle emva kokuba abantu bebezimasela umcimbi bebelinde ukutya ixesha elide baze baphelelwa ngumonde xa sekuphakwa. Abaziboneleyo bathi babone ukutyhilizana abantu bengxamele ukufumana ukutya. Njengoko ilizwe liqaphela iJuni 16 intsapho zamaxhoba embubhiso yesininzi yase-Alexandra ngomhla we-18 kuJuni 1976 zimemelela ukuhlaziywa kwekomishoni yenyani noxolelwaniso. Zithi imbumbulu zabulala abantu abatsha ababenyevulela inkqubo yeBantu Education eSoweto zashiya intlekele nakwilokishi i-Alexandra zabulala abantu abatsha abangama-35. Kwiminyaka engama-50 emva kweso sithwakumbe iintsapho zithi ngathi alityalwa wazo amaxhoba. Nge-18 kaJuni kunyaka ka-1976 kwintsuku nje ezimbini emva kodushe lwaseSoweto abafundi kwilokishi yase-Alexandra eRhawutini nabo babhenela ezitratweni befuna okufanayo. It's 50 years now where our people have lost their lives and we've never even been mentioned by the president in the state of the nation. Ingxelo ibonisa ukuba kwadutyulwa kwabulawa abantu abaselula abangaphaya kwenani i-35 e-Alexandra ngolosuku. Zingaphaya kweshumi iintsapho ezizibisele apha. Zonke zithi ngaphandle kokuziva zilityelwe incinci kakhulu indima urhulumente ayidlale kubo abayibonayo. Oko ke kwenza umonakalo kunokulungisa. When this wall was, constructed, families like our family, we were not consulted. So this aspect of negligence that I'm talking about, you can also pick it up from all these years, until now, nothing has been done. What is the TRC saying, ma'am? TRC, it once came here in Alexandra and they didn't invite us. The work of the TRC Cases Inquiry is exclusively to look at what happened to the cases that were referred by the TRC, the Truth and Reconciliation Commission, to the police for investigation or to the NPA for further prosecution. What happened to those cases? Xasibuzwa ukuba ingaba imimiselo nemiqathango ebekiweyo ayinakuphinda ihlaziwe kwakhona na kwiintsapho ezityholwa ukuba amatyala azo awazange abhaliswe. Ikomishini ithi ngumongameli kuphela onegunya lokwenza oko. Ezintsapho ke zithi umlo wazo ziza kusa kumongameli kwaye bafuna iTRC ibuyiselwe eAlexandra. Kwindaba ze-SABC ndinguNomvuyo Ntanjana eRhawutini. Sinamkele kwakhona xa sihlabela mgama.
Umongameli we-IFP uVelenkosini Hlabisa umemelele ulutsha ukuba luthabathe inxaxheba ekwakheni lelizwe lufuna amathuba nokwenza lube ngcono. Intsha namhlanje ibhekene nezingqinamba eziningi. Amathuba omsebenzi awekho kahle, ubugebengu negangsterism emphakathini abaphila kuyo, idakamizwa nama-drugs, kukhinyabeza impilo yabantu bakithi abasha. Ngakho lo mcimbi wanamhlanje uthi intsha ka-1976 yalwela inkululeko yezombusazwe. Intsha yamanje kumele ilwele inkululeko yezomnotho. Ukanti iqala lemvumi nechanhliziyo lalichasene nengcinezelo uSipho Hotsticks Mabuse ulumkisile ngokuguqulwa komhla weJune 16 ukuba ube ngumsitho wokuza nengeniso okanye iqonga lokusindleka kwamaqela ezopolitiko. Ubethetha nejelo le-SABC eHector Peterson Museum eSoweto nanjengoko elilifinca iminyaka engama-50 emva koqhankqalazo lolutsha lwango-1976 eSoweto. Emme kwindawo ethwele inkumbulo ngalomhla weJune 16 uSipho Hotsticks Mabuse ukhumbule umngcelele wawuzolile wolutsha lwango-1976 olwaluchasene nokusetyenziswa kolwimi lwe-Afrikaans ngalo zonke nowagagana nembumbulu zemiphu. There's a youngster called Hastings Ndlovu, who was the first one to be shot and killed, but not much has been spoken about that. And these are some of the things that we also feel that we need to correct. There was a lot of excitement. However, it was only after these two children were killed that the mood changed, that everybody got angry. Ambeke uMabuse ukwakhumbule igalelo lobugcisa bomculo kumzabalazo wenkululeko nobatsala ingqalelo yehlabathi jikelele kwinyewe yayijijisana neli. The music became central to how it conscientizes society, to how it conscientized people to keep on with the struggle. And today we know about people like Miriam Makeba, Hugh Masekela, Jonas Gwangwa, a lot of musicians. Lemvumi igxininise ukweyela kwabantu ekungqamaneni nentsingiselo yesikhumbuzo salomhla esithi mabakhumbule igazi elakhongozelwa ngulomhlaba kuhluka nenyama nomphefumlo kumagorha ayelwela elikamva. Ukanti ke lo gama amachanhliziyo afana noSeth Mazibuko ayejijisana nembumbulu ezitalatweni zaseSoweto, amagcisa afana noSipho Hotsticks Mabuse ayezabalaza ngesingqi somculo esasiqulethe imiyalezo yokugcina umfutho wenkcubeko nomoya obukroti uphilile. Njengoku urhulumente eqinisa inzame zokunyanzelisa imithetho yokungena nokuphuma kweli, abemi bamazwe ngaphandle nabazimbacu eThekwini basasele bengodinga indawo kule dolophu kwaye benoloyiko lokubuyela kwindawo zabo. Imbacu uninzi lwazo ezisuka eDemocratic Republic of Congo zibaleke kwindawo bebehlala kuzo kulandela uqhankqalazo oluchasene nabaphambukeli kunye nezigrogriso ezijolise kubemi bamanye amazwe. Ababaleki abadabuka eCongo bazame indawo yokukhosela ehholo laseSherwood njengoba besuswe emgaqweni ngaphandle kwesikhungo sokwamukela ababaleki. Abaningi bathi bashiya amakhaya abo ngemuva kwembhikisho yokulwa nabo kufika abangenawo amaphepha ukuba kuleli edale ukuthi basabele izimpilo zabo. Lento ukuthi sibele khona emphakathini asinankinga naleyo nto kodwa sikhalele nje umbuzo wodwa ukuthi uhulumeni uthi ukuthi sibele khona emphakathini kodwa abanye baningi bethu lana ke asina umsebenzi and into esikhalela ngayo ukuthi sizoqhubeka kanjani impilo ungasebenzi. Isimo sokuphepha sibhebhethekiswe izigameko esibhekiswe kubantu bokufika njengoba izitolo ezimbili eziphethwe ngabokufika eConobia enyakatho yeTheku zigqekeziwe zaphangwa ngomsombuluko ebusuku. Iziphathimandla zesifundazwe zithi ngenkathi zisebenza ukunciphisa ingcindezi ezinsizeni zikahulumeni ngezinqubo zokubuyisela abantu emazweni abo kanye nezokufuduka, abafuduki nababaleki kumele baqhubeke nokuphathwa ngesithunzi nenhlonipho. Kunengane ezincane lapha isimo malini izulu imvula nje iphelela kubona njengoba kusebusika nje amakhaza aphelela kubona manje ke these are human beings. Kufanele ukuthi noma sithi ababuyele emazweni abo bayothola imvume abafuna ukuba ingxenye la kodwa kufanele ukuthi kwenzeke lokho sikwazi ukuqikelela ukuthi asithumela umlayezo wenzondo.
amabhasi ayishumi afike kule ndawo ngoLwesibili ukuzothutha abokufika abakhethe ukubuyela emakhaya. Ngingononhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Elihle Stali Kwiveke pheleyo sinphakele inqaku ngetyendyana eliselula laseNgxamkwana ngasemdantsane eMpuma Koloni Elihle Stali nobecela amalizo okuya eHong Kong esisa ivelatanci lwentanyongo azenze ngoncedo lwe-AI. Inkuthazeko yokuvelisa ezintanyongo wayifumana ngenxa yokunceda umakhulu wakhe ongaboniyo wamthembisa ukuba uyakuzenze ubomi bubelula kuye. Ukusasaza kwethu inqaku lakhe ebesanyuse ingxowa-mali ye-10,000 rand. Ephuma kwiilali zaseMpuma Koloni esiya kukhuphiswano lwamavelitanci kwihlabathi. Uhambo lwakhe lisisikhumbuzo sokuba ukuza notshintsho akudingeki ukuba luphume kumaziko axabisa izigidi ngezigidi. Kamanye amaxesha le mbono iza nesithembiso senziwa ngumntwana kumakhulu wakhe. Ukukhula nomakhulu wami ngomnyathanda uthuma isidala. Thanda uthuma yabo elihle this elihle amakwenzi nothile elihle phathela amanzi elihle yabo injongo ngeke bengaboni yabo so bekufuneka nibe nawo umonde nawo ekumthatheni emenzela into ethile. Ngethuba ihlabathi lijamelene namathuba okusetyenziswa kwe-AI, uStali uza nenye indlela apho buchwepheshe engabuboni njengengeniso koko eqhutywa yinjongo. After la interview ku-SABC phone yami khange iye kuringa ringesidala yabo abantu abaninzi ke bacinga ba like sendizithingisa izibags yabo abantu from Staterem mntanam isifumana phi izibags asifumana nini njani yabo so ke bilithuba lami ukubaxisela ukuthi okwangoku yi-prototype esenziwayo and noba ibisekhona funeka sibe khona i-testing ezininzi. Umhlobo wakhe umkhumbula uElihle njengomntu ebezimisele efuna ukwazi esemncinci. Yena ungumntu othandayo ufuna ukwazi ingaske ayazi londo if mhlawumbe uza nento ingaske ayazi ba before yenzeke lento uyekwenzeka ntoni step by step. Kwisikolo wayefunda kuso owayengutishala wakhe uthi akwethusi kunikwa kwakhe inqwalasela lihlabathi. Ndanaphehlele namaphupho batitshala ndifuna mna ebomini ndibe nento zam my company and stuff bethanda into ene-technology phakathi as well. Ngaphambi kokuba avelise izipecs ezisebenzisa buchwepheshe, uElihle wayenceda umakhulu wakhe wayengaboni kakuhle. Nangoku abhizi enza lento anayo mna was crossing fingers ba izawuthini but kuba ke engumntana owayezibonakalise ba uclever because ugrade 12 wakhe waphuma with i-distinctions right. Uluntu lumqhwabela izandla uStali bekwafaka isandla kumalungiselelo akhe ukuya eHong Kong. Bone into kuba ibalekile into kuba sizixhamle ngokuncedisa uElihle kuba sicinga into ba sonke singabantu sibancinci sizawuba badala amehlwethu aphelelwe. Nelunda wengo lomntana uElihle njengoba ndanditshilo ndathi ungumntwana okhethekileyo kubanye abantwana. Kwiindaba ze-SABC ndunguntombozuko Bhalintulo kuGompo City. Sibulele mawethu ngokusibeleka indlebe esenikhumbuza zangomso ziza noxa bethu ngesizulu kamnandi mawethu. Mawahlangana amaFilipi Milanga basemavumani ndinonkanyezini nirhabulise qikelelo lomosile ngokuhlanja imvula nomoya ngokuhlwa ngiyaphawuleka mbukeli into kubana noko litherholele ngamafu pha kwindawo eziko Sutherland ko George kananjalo ke mbukeli phako Mahikeng na phako Pitoli litherholele ngamafu ke mbukeli pha kwindawo eziko Richards Bay chuncume sijonge mbukeli kuyaphawuleka into kubana ngenjiquku xa sawuvuka nezibhaxu zenkungu mbukeli sixana nazile pha kwindawo eziko Mbombela kananjalo pha komazweni nakozenzweni singalibalanga ke mbukeli pha kwindawo eziko Mangelisweni into ethi ke uba uyaqhuba qiniseka into kubana uqhuba ngonono phela chuncimbe mbukeli sijonga amaqondo okutshisa kuyaphawuleka mbukeli into kubana kwandonga ziyaduma pha kuPitoli ngu-19 kanti ke mbukeli pha koJohannesburg bengu-18 ngokuSprings bengu-5 sityhile sitshotshe ke mbukeli siwele siye kwiphondo lapha eLimpopo kuyaphawuleka ke mbukeli into kubana koThando futhumele ngo-25 eGiyani bengu-24 naseTzaneen babambane ngamanqaku
usijonge ke mbukeli pha eMpumalanga koSikhukhuza lipholile ngo15 ibe ngu26 eMbombela ibe ngu13 no20 Carolina ibe nguye u17 degrees KwaZulu Natal khona pha emazweni uLundi ngu22 kanti Richards Bay ibe ngu23 futhi manje nakhona pha eThekwini ngo23 Emgugundlovu khona mbukeli nguye u21 ezenzweni kwiphondo laseMpuma Koloni pha komthatha ngama20 kananjalo napha eKomani pani konxuba ngu5 bengu18 ngomso siphawule ke mbukeli pha kwiphondo laseNtshona Koloni Beaufort West ngu18 Outram ngu19 George nakhona nguye u18 degrees sijonge pha eNorthern Cape ke phawule kambukeli into kubana koKurumani ngu21 Kimberley ngama20 sichile sithotshe siya pha kwiphondo lako Freystata kwintaba ezinxanana ezileko phumleni ngama20 kananjalo napha koVelcom kanti ke mbukeli libanti kakhulu pha koBloemfontein ngo5 ngokuhlwa nje kanti ke mbukeli pha eMhlakoloni eRustenburg ngo20 kanti ke pha koKlesdorp ikhona nayo ibe nguye u20 kananjalo ke mbukeli napha koTosca ibe nguye u22 ndisatshe ndithi maziqhume inqawe emaxhekweni Xhosi